Ai, tɛɛdi malɛ. Malɛ wec Nuääri. Taban cɛ ner. Cɛ ner gɔn diaal dɔŋ ta̱y sin tɔ. Lɛ mi hɔn ma goro. Ai, cɛ ner yɛn diaal, but then, ba tuɔk kɛ riet kɛl kärɔadɛ. Ɣöö ci Ŋundɛŋ a lar i̱ Ganar, kɛn ti jiet ya ben, ram mi wä kɛ wä dhoi, bɛ kɛ dhoi, bɛ gɔy bɛ kɛ da̱a̱. Kɛl mi la kɔc kɛ lɔc nɛni ti ŋuan kä kɔn, especially kɔn Nuɛri. Kɛ tin jiet kɔn lat kɛ gaat kɔn. Tëë ca dap kɔn. Kɛ ɣöö ɛn bä ruac ɛ kɔc. Komi ci wee car yɛ. Ciɛ yɛn ɛ diaal cä bi tuɔɔk kɛ duŋ Laŋken, ŋäc yɛn ɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Laŋken ɛn täämɛ. Mɛ bo̱o̱thɔl kɛnɛ wäl nyääk, kɛ gaar diaal ɛ kɔn ɛ canɛ kulɛ peace kɔɔriɛn. A cä ciötdiɛn lɛ wä nɛn a walɛ. Mäni gat a yual ɛ tɛl. Cä ciötdiɛn lɛ wä nɛn a walɛ mäni gat a yual ɛ tɛl. I̱ jɛ ram mi naŋ ko̱r ɣä Laŋken. Ɛn min bi ruac kɛ ɣä kɔc. Ɛ ɣöö ma bo̱r. Kɛnɛ wäl nyääk mi nɛn kɔn ɛ kɔn Nuäri ti kɔ̱kiɛn ca bi luäŋ kɛ nɛn ɛ kɛn. Canɛ ruac, kɔn Nuäri ti kɔ̱kiɛn. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ma bo̱r. Mäni ɣöö bɛ ŋot tekä walɛ. Ɛ ɣöö bɛ ŋot tekä. Kɔn nɛy ti yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ te kä lany tɔ ri̱wdun tekɛ ten bäthin. Including me, ɛn Gatluak ruac kɛ yiem. Ku cäŋ ɛ dan bä tuɔk kɛ one thing. Cäŋ ɛ dan ɛ mëë cakɛ cɔl an confirm. Mäni Gatwec Duel. Cuɔkɛ yɛn kɛ dɔ̱ŋ ŋuan. Ma bo̱o̱thɔl kɛ taŋ ginyɛ. Kɛ Gatwec Juak kulɛ tekä Nathɛr ɔni. Kɛɛl kɛ Gatduel. Ɛn puɔ̱nydä ɛn Gatluak. Mëë tuɔɔk ɣöö bä la activist. Duŋ bɛ bo̱o̱r ɛ one of them. Tɛt mal cio. Duŋ bɛ bo̱o̱r, ɣöö bi lɔcdä bɛ jiääk ni. A ba ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ. Mi lɛ ja̱ŋ ɛ. Cäŋ laŋ ɛ jɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cia bi luäŋ. Duŋ bɛ bo̱o̱r ɛ one of them. Kɛnɛ Gatwec Duel. Mëë cakɛ yɛn kɛ taŋ gi̱ny. Cuɔn a jiök kumɛ ni mɛ. Ciɛ kumɛ. Kuɔn Gatluak bia ruacni kä käm ni kɛɛli. Facebook ɛmɔ diɛ jɛ mi cä bi delete ɛn gua̱a̱th thia̱a̱ŋ mɛ kuec jɛ. Ɛ jɛn the first time kä ɣöö bä Facebook page bä create. Cuɔ cɔl i̱ Nuer General ba kä dhi release. Ma bo̱o̱th dhɔl Gatwec Juak kɛ Gatwec Duel. Jɛn ɛ cuɔ campaign wä i̱ tuɔk kɛ yɛ. Wut i̱ yual i̱ tɛl wa i̱ wä kä Laŋken ɛn tämɛ. Run wani. Ɛ jɛn the last person kä nɛ Gatwec, kä nɛ Mabor. Mi bä ruac kɛ jɛ päl. Wut i̱ yual tɛl. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ danɛ ci Mabor ɛ car ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wä. I̱ bɛ guɔ̱r i̱ wä lony. Cuɔ ruac wä ŋuɔk kɛ jɛ. From that day. But nɛy da̱a̱n rɛw cuɔ, nɛy da̱a̱n diɔ̱k actually, cuɔ ŋot kɛ mi ruac kɛ, ruac jɛ kɛ. Kɔr Mabor. Nɛmɛ gat i̱ yual i̱ Malual Rial. Kɛ jɛn tɛl ɛ wa i̱ kulɛ wä kä Laŋken, i̱ wä kä Laŋken ɛ walɛ. Kɛ wur mi cɔal Lo̱o̱ Gɛrkal. Cuɔ contact cuɔ keep kɛ ŋa̱ri. Kɛ ɣöö ŋa̱cni ɣöö bikɛ liɛŋ. Ba cɛ jɔɔc ɣöö ken kɛ liɛŋ. Ɣöö min kualɛ la̱r yɛ yɛn Nuääri jɛ nɛn. Ti ri bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Ma bo̱o̱th dhɔl. Ti ri kɛ la dɛɛŋ. Cäŋ go̱o̱r kɔn ɛ bä ɣöö bɛ kään kä ti ri. Mi tɛk kä ji̱ guɔ̱r tëë ya lar ɣöö ji̱ guɔ̱r i̱ bakɛ dhil thɔl wä. Ma bo̱o̱th dhɔl bɛ dhil wä. Laŋken. Ciɛ first time ɣöö ba kɛp. Ci mi la lat yɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Ci wur mi cɔal i̱ Manyäl Kueth kɛnɛ group dɛ. Ca mi cärkɛ nɛ mɛ ca kɔn lɛt. Guɛcɛ kenɛ ɛn ɛ gɔakɛ kɛ. Ɣän cä bëë kɛ news kɛ ɣöö bä jiök ŋu lät rɔɔdɛ kä Laŋken. Laŋken ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Min bëë kɛ ɣä jɛn ɛn. Ɛ ɣöö gua̱n ɣöö banɛ prove to rɔɔdan ɛ ɣöö kɔn Nuääri. Raan mi puri kɛ ka. Kä bi bɛl bikɛ peace. Kuaykɛ. La li̱ny tha̱a̱ŋkiɛn cäŋ nan cikɛ ciɛk. Kɛ ɣöö bi kulɛ nyɔk peace kɛ ruɔ̱n bi ben. Mëë ya kɔn näk ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Tämɛ banɛ rɔ̱dan thiec. Kɛ ɣöö kɔn canɛ peace. Kɔn Nuääri. Mëë ya kɔn näk ja̱a̱ŋ gar kɔn diaal ëë kɔn dee ci respond. Kuay tëë canɛ peace, tëë canɛ rɔm. Tämɛ bo̱o̱th dhɔl tëë thi̱n. Te kɔŋ cuɔr a lɛ a tëë thi̱n. Kɛn gaari te kulɛ nyieny kɛ kɔn tämɛ na gɛr kɛ to̱l ciɛni. Kɛ kɛn kuay tëë kuanɛ lɛ peace kɛ ɣöö run. Dɔ̱ŋ bi Nuäär community. I mean now kua Nuäär community kua protect run bi Nuäär community bi depend on them. But a tem banɛ rɔ̱dan kulɛ thiec ɣöö ɛn pieth ɛ ci pieth kɛ kɔn. Kɛ kuay di kiɛn banɛ keep tɔ. Kä kɛ kuay di kiɛn tɔ. Ba yet tɔ. Ma bo̱o̱th dhɔl ŋa̱c jɛ cikɛ bi niɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋken kɛ ni̱n. Mi ŋot kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋ palä tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k tin gɔ̱a̱r kɛ na. Ciɛ thil mi naŋ ni thi̱n. Mi ŋot kɛ rɛy kä ci ŋot rɛy ba la̱r yɛ gar SPLM-IO. Kuɛ buar ɛmɛ lɛ menen. Mi nan ca la̱r yɛ Dɛn Tuaŋ. Ja̱a̱ŋ tekɛ kä plan wä ba Gat Macar banɛ kä Jubɛ. Ca gar kɔn diaal na mɛ bo̱o̱ri ca wi̱i̱ jiök wiak kɛ wiak nyieny nɛ kun. Ci ja̱a̱ŋ diaal ti la kua̱r ja̱a̱ŋ diaal yɛ kua̱r rɛ̈ɛ̈k. Ko ja̱a̱ŋ bi dualɛ. I̱ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn diaal. Salva Kiir wa pek celebration wa la̱t kɛn kä Bahr el Ghazal. Dual kɛn kɛ ɣöö näk Riek Machar kä Jubɛ. Kɛ ɣöö näk Riek Machar kä Jubɛ. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö Jubɛ. Mäni ɛ Nuääri ti kɔn in kua na pal ɛ jiäk in ɛ ti kɔn in. Mi kua wur yɔal lo̱l gat kua min nɛn. Ta̱a̱ naan ɛ kuɛ Nuääri pal ɛ jiäk in ɛ. Nɛy tɔ bikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ mi la ja̱ŋ dilä ŋäc yɛn tämɛ. Ja̱ŋ mi ŋäc nuäär. Mi ŋäc nuäär puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ruac mɛ. Ɛ jɛn ya duuniɛn kuk. Ɛ ɣöö ba Riek Machar lɔ ni rɛy rɛɛ. Kɛ wär ber wɛy ba näk ni jɛ. Ben ci ja̱a̱ŋ diaal yikɛ puɔ̱t. Kuɔn nɛy ti kɔn ɛ bi duɔ̱ɔ̱r rɛy rɛɛ kä Jubɛ ti ba rɔ lɔ ni. Ci mɛ nak rɔ kɛ walɛ kä Laŋken tɔ kɛ nuääri. Nuääri kɛn ni kuɔ duer ɛ yan ɛ dui̱r jɛ nɛn kɔn nuääri. Canɛ ja̱a̱ŋ canɛ kɛ cɔl kumɛ. Canɛ ja̱a̱ŋ duer di̱i̱t ɛ canɛ dui̱r. Ɛmäni mi cärkɛ ɛn tämɛ malɛ yɔ. Ɛn ɛ jɛ la lo̱o̱k ɣöö bä ruac cäk. Ɛn tämɛ ruac ɛn wi̱i̱ kölikä. Ɛnɔ. Mi wi̱i̱ köl ɣöö nɛn yɔ cu lar ɛn yɔ köl kɛ luk yɔ nɛn. Jɛ la wä ŋuäni ɣöö bi nɛy ruac rɛy thor biël. Kɛ ɣöö nɛmɛ privacy. But walɛ Sunday. So duer ɛ danɛ canɛ dui̱r kɔn nuääri. Ɛ ɣöö canɛ ja̱ŋ. Canɛ cɔl ɛ kumɛ. Duer mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ku la ɣöö ɣän kɛ luk. I know ɣöö consciously ɛ duer kä ɣöö bä go̱o̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ majority of nuääri ti lar kɛnɛ ɣöö inɔ mɔ ɛ kumɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö duer. Ŋa̱c jɛ ɣöö duer. But mi ŋot nuääri lar kɛnɛ inɔ mɔ kumɛ, ɛ cɔl kɛn ja̱ŋ ɛ kumɛ. That's okay, ko la wa according to majority. Ku la ɣöö ruac latdä, kua buar di̱i̱t ɛmɛ lɛ menen. Ja̱a̱ŋ diaal i̱ puɔ̱t rɛy rɛ̈ɛ̈r. Cikɛ puɔ̱t, ca plan yɛn ca rial lä kä. Ba Riek Machar ba nä. Ci ja̱a̱ŋ wee ba nä. Okay. Ŋa̱ biɛ kulɛ nä. Cie history mi la lar kɛ kuɔn yikɛ duɔl. Kuɔn ja̱ŋ rɛ kɛ kuɔn kɛ. But a lar yɛn. Tɛkɛ history mi la lar kɛ kuɔn yikɛ duɔl. Kuɔn mɛ yikɛ duɔl ɛ. Ca lat wä nyaw banä. Nyaw banɛ käp banɛ nä. Ala puɔ̱ny nyaw. Ci kuɔn wä wee okay. Now we agree wä ba nyaw banä. Kiɛ ba loth, ba la ŋo̱o̱dɛ ko̱o̱m mi kuɛ la bɛɛkɛ banɛ ŋa̱c ɣöö ja ben. Ca rɔ wul thiec ŋa bi ɔ la ŋo̱o̱dɛ mɔ. Ɛn kuɔn. Ca rɔ thiec ŋa bi nyaw bi ŋo̱o̱dɛ bi ɛ moc kɛ loth. Ɛ jɛn mɛ i̱ tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ca decide ɣöö Riek Machar banä. But the question is, ɛŋa biɛ kulɛ nä? Cɛ yo̱ te ram kɛl mi ciɛ nhɔk wee bi Riek Machar biɛ nä. Ca yo̱ duɔl nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ci ja̱a̱ŋ diaal yo̱ pa̱r rɛy rɛ̈ɛ̈r. Ɛ ca rɔ bar mäni nyandɛm. Kä mi kuɛ la wiak yɛn kumɛ. But buar in di̱t jɛ nɛn. Ma lɛl kɛ ma bo̱th dhɔl ɔ. Ŋa̱c jɛ wä ma bo̱th dhɔl bɛ li̱w. I know that. Banä. But kɛ wä kui̱ buar. Kui̱ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ kuɔ mi nhiam ciɛ dee. Thil ciöt kä Jubɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ cikɛ wee wäkɛ kɛɛl kɛnɛ wä lony. Cuɔ nɛ wä lony cuɔ kɛ moc kɛ ciöt. Cuɔ puɔ̱nydɛ cuɔ yuɔr piny ɛ wanä. Tɛk kä Jubɛ kɛ how long? Nikɛ 2019 tɛk kä Jubɛ lɔrä baŋ. Li̱m, latdɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ li̱m. Ala wä cakɛ kulɛ lɛl, ci latdɛ dan ɛ la lɛl kɛ ɛ jalaf. Ɛ la lɛl kɛ Junubin ɛ jalaf. Ɛ ja̱ŋ. Ku raan la wä te raan kɛ ram mi kɛl mi cual raan amni. Ga Nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Ni na lo̱l gat kɔn tɔr ma liɛŋɛ kɛ, te kä Jubɛ ɛn tämɛ. Ku raan rɔɔdɛ la lɛli, kuɛlɛ tekɛ direct contact kɛ ram mi kɛl mi cɔɔl ɛ amni. Liŋ good example. Mi ker yɛ mi liŋ ɛn ɛmɛ gɔaa. Gatwec Duel ɛ Wur in Pɛl. Gatwec Duel ɛ Wur in Pɛl rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ni mɛ. Mëë ca wurɛ dan ɛ cɔl rɔɔdɛ ran ɣämni mëë kualɛ bä woc ini. Cuɛ baŋ wä lɛl tɛkɛ mal yɛn mi ya tha̱a̱ŋ ŋäc jɛ wä ken wär jɛ liŋ ɛ gɔaa ruac mɔni. Ɛ cakɔ mal tha̱a̱ŋ wä ni Gatwec Duel. Ala fake mal. Gatwec Duel kɛ wä pɛlɛ. Cɛ dee fall to it. Cua i̱ ba i̱ cua moc kɛ guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t i̱ ba i̱ jakä ram mi nan ɛ ku i̱ ba i̱ kam gua̱a̱m a ti̱mɛ dan. Kɛ wä Gatwec Duel pɛlɛ. Cɛ dee fall to it. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ ɛn tämɛ ca rɔ̱diɛn kulɛ moc cäp ala playbook duŋ jɛ la mëëdan. Ba nuɔ̱ɔ̱r bä ciek kɛ Maboth Dhol ba bi jiö ɛ ram mi kɛl mi ca kuany ala captain. Kä Maboth Dhol ji̱ lɛ guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t ba ram mi captain ba kulɛ bi jiö kiɛ dhap rɛw wä rɛw. Ɛ jɛn kulɛ deal kɛ Maboth Dhol ɛ kamidiɛn kä na̱a̱r rɛw. Kuɛ buar ɛmɔ lɛ menen. Ni a wä Salva Kiir mi a wä tɛ celebration mi ba a lɛ la fake celebration la bar bar kɛ rɔ kä Jubɛ. Thil mi ŋäc thil Maboth Dhol. Thil mi ŋäc thil whatsoever. But this is reality. Mi nani ɛ warɛgak nɛn ca gɔ̱rɛ kɛn a Bol Makuëë. Ŋäc ci na wä kä pul turuk i̱ a ka wä nyɔc juc jɔw. Ɛn jɛ pi̱i̱ rɛy lɔɔkä. Jɛ ko̱ tɛ rɛy lɔɔkä. Kɛ ja̱ŋ mi jɛn ni nɛ bɛ rɛy lɔɔkä tɛ bɛ lɛl. Ca nɛ join ɛ kä Laŋkiɛn. Kɛ 2000. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t. Kä jɛ Laŋkiɛn ŋuɔ̱n a kɛ ruacdɛ mäni walɛ. Cikɛ ben ɛ puc. Ɛn duel walɛ, ɛ tuɔk ni kɛ 1990s, ni kɛ tuk 1990s, ni kɛ 80s. Ca cuath ɛ kɛn. Ban ŋut ɛ Laŋkiɛn bɛ prevail. Ci kɔn Nuääri la ruac in thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ŋa̱c jɛ wä kɔn yan ta̱nɛ duer. A wä cu kɔn ja̱ŋ ɛ cɔl kumɛ nɔmɔ. A banɛ cɔl kumɛ. Ɛŋu dɛ tɛn nɛy ti la ruac ɛ ca kumɛ ca joc ɛ ca kumɛ ca lɛl ni. Duer. Ku la wä ŋäc jɛ wä majority kin kɛn ni understand. Ɛ jɛn ɛ pal kɛ kɔn kɛ pɔl mi jiääk nan. Ɛ gaari kɔn tin kɔn i̱ tek kɛɛl kɛ kumɛ mi kuɛ̈kɛ nɛn ta̱a̱ nan te lo̱l kɛ kɔn ciɛ buar mi nan. Dee ram mi ben rɛy dhɔaar ro̱o̱l cieny ɛ ja̱a̱ni mi nan. Ciɛ buar. Dhol tɔt cual i̱ di̱n ca go̱o̱r. Mëë ca kap bi nɛ lɔw. Ɛ cäŋ ɛmɛ mëë yɛ cuɔ̱ŋ jɔɔk ɛ deet kɔr kɛ deet cu lɔ ŋa̱cni ɣöö cikɛ te gat mi yo̱ pi̱i̱ raŋɛ. Ciɛ jɛn ɛ yi̱ bi tha̱a̱ny i̱ warɛgak. Thilɛ Nuäär mi yanä. Bi rɔɔd wulɛ thiec ɣöö kɔn Nuääri. Kä kuay ti canɛ pith kɛ jɛn gua̱a̱ bäär ɛmɛ kɛɛliw ɛ kɛ kuay ti tëëdi. Kɛ ɣöö di̱n ɛ mëë ca nööŋ ɣän lar ni example i̱ di̱n ɛ ca go̱o̱r. Mëë ca wä nööŋ ala governor kä Jonglei State. Cuɛ te lɔw di yu kac nhial ɔ ci nɛy di̱n ɛ go̱o̱r ci nɛy kɛ jiök no, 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 no. Ɣän ɛ ram kɛl ŋa̱ckɛ yɛ lɔw diaal nɔ. Ɛ yɛn ɔ yɛn ɛ ri kɛn yɛn cia di̱n ɛ go̱o̱r ɛ. Palɛ. Ɛ cäŋ ciɛ raan a i̱ ɣöö cäŋ ciɛ raan ŋukä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la raan rɔɔdɛ a kula prove kɛ tet. Ɛ nɛy ti wanɛ kɛ ɣöö bakɛ peace. Cuɔ campaign ciek raan party dɛ kä ciek raan kumɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nöŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ. Ba cä wee gat lɔkä a mɛr gui̱c yɛn. Na banɛ rɔ̱dan a jɛn kualɛ go̱r ɣöö mɛ jiök yɛn tiɛtdɛ ruaacni kä ni̱n diaal ti. Kɛ kuac di kiɛn yan ɛ pi̱i̱th tɔ. Mëë jɛ ben in di̱n nääc cä na jiök raan ɛ ci kɛk di̱n nääc ram mi jiɛɛk. Ba ci guɛy min cɛ pa̱a̱l. Kuɔn tämɛ di̱n nääc yio̱w ti tɔɔt jiäkɛ kä wazir kä wazara mi naan tɛth thi̱n yio̱w ti tɔɔt jiäkɛ. Ɛ gat yual pur gɔw ŋäc yɛn nɛ yio̱w ti kɔn tɔɔt jiäkɛ ma jup yio̱w ti kɔn tɔɔt jiäkɛ ɛ kɛn ɛ kä mɔmɔ bo̱o̱th dhɔl. Tin kualɛ nään rɛy lɔɔkä. Ma jup biɛl. Di̱n ɛ ca go̱o̱r. Kɛ pur gɔwda. Kɛ ɣöö Mabor thilɛ access directly kɛ Jubɛ. Tämɛ ya̱r i̱ mat Riek Gai Kok. Muɔckɛ Mabor dɛy kɛ ɣöö bɛ rɛy lɔkä bɛ dee. Kuɛ buɔrɛ tɔ kuɛ lɛ mi nɛn. Min ba jek, min ba jek kɛn thi̱n ɛ lɛ ŋu. Ku la wee puɔ̱n di̱t jɛ nɛn. Ci mi la lar yɛ yom Nuɔ̱ɔ̱r bɛ dhil per bɛl. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ ben raar rikä. Ku la wee kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wa lät kɔn tiri. Go̱o̱rɛ wee banɛ rɔ̱dan question. Why? Where did we go wrong? Nɛy ti canɛ peace. Nɛy ti canɛ peace. Mabor dhɔl wee bɛ ŋuɔ tëëkä walɛ. Te kɔn kɛ tin mi bä thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tiri, including myself. Walɛ ciɛ jɛn yit luɔ̱c rɔɔdɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, gaat Lɔɔkä nä Lɔw. Ciɛn te mɛ walɛ but gɛ lia̱a̱. Nɛy ti kɔn kulɛ li̱w walɛ min tɛ̈rkɛ kɛn ɛ leŋu. Ja̱ŋ in wɛlɛ ni celebration. Duɔ̱cni jɛn kɛ ŋa̱t. Kä Bahr el Ghazal. I̱ Mabor dhɔl i̱ tɛkɛ nɛ Riek, i̱ tɛkɛ Riek Machar mi woc rɛy Lɔɔkä. Kɛ ɣöö te riet mi lar cäŋ ɛ Mabor gal i̱ ɣal kui̱ gɔ̱rä bä tha̱a̱ŋ gua̱n mal i̱ yɔc in nyiri. Amäni yɛn gar diaal. Mi lar da̱a̱r kɛŋ nɛ gɔ̱a̱r amäth. Ŋa̱c jɛ wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn lo̱ŋ ni gɔ̱a̱r. Ɛ wä mëëdan te na ko̱r. Tämɛ nɛ, but min kua kunɛ gɔ̱a̱r la nööŋ amäth wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Gɔ̱a̱r pɛlä ŋa̱c jɛ ca lar ɣöö gɔ̱a̱r cɛ dɔ̱r cɛ ya woyɛ true. But gɔ̱a̱r cɛ mi tɔ̱ mi la nööŋ ɛna. Especially ciek kɛ nyin dee ni tiri. Maneuvering. A wee diri wi̱c na diri yɛ kɔa diri. Tɛkɛ pɛl ti ca rial kä a ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ wä bi na rɔ näk kɛ kɛ. Mi ji̱ ram mi ken wä cop duël gɔ̱rä mëëdan mɛ tuɔk ɛ ko̱r tɛkɛ riet da̱ŋ diɔ̱k ti la lar yɛ. Cɛ jiɔ te ɣɔw ti cual 3D wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti gaŋ na rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Kä military kä nɛy ti kɔn ci wä duel gɔ̱rä, deeni kiɛ mäni ɛ nɛy ti kɔn la la̱t kɛ nyin deeni. Ba wee detect duɔ̱ɔ̱r mi tɛk kɛ mi bee. Biɛ detect nan ɛ wee duɔ̱ɔ̱r tɛk mi a bee nä. Biɛ deter biɛ ɣɔn ɛ wee deri ɣɔw gaŋ ni ɛn gua̱a̱r dee tuɔɔk thi̱n. Mi nanɛ Uganda tämɛ ko̱r kɛ diaal tekɛ kä Middle East. Ɛn nɔmɔ cualɛ deterrent. Okay. Kualɛ kui̱ ɣöö dee kulɛ cɔl i̱di ɣöö kɛ thok Nuäärä ɛn i̱ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r di yɛ gaŋ ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn ni ben cieŋ. Mi cikɛ nyan kɛ rɛw ɛ tɔ̱ detect kɛnɛ deter. Then bi rɔɔdu bi depend. Tɔ̱ ŋa̱ckɛ kɛ ram yiem a bo̱o̱th dhɔl? No. Ŋa̱ckɛ kɛ kɛn gaar diaal kɔn? No. Bikɛ wä peŋ raan wee a raan ka̱m dɛy ri luaal. O, ya wä moc dɛy wä kumɛ bi cie muɔɔr wä na̱k baŋ. Mi ɛ kumɛ tɛ kumɛ la däni duel wal? No. Kumɛ la no̱o̱ŋ ni duel wal. Ɛ jɛn duer ɛ canɛ dui̱r nɔ kɔn Nuääri. Kä ɣöö canɛ ja̱a̱ŋ canɛ kɛ cɔl i̱ ɣɛɛ kumɛ. Ɛ jɛn ku gar kɔn kui̱ kɛn ŋu. Ɛ ɣöö min in kumɛ i̱ lɛ ŋu. Pekɛ ɣöö ya ɣöö ɛ kumɛ. Ɛ kɛn ya̱r kulɛ wä luɔ̱c kɔn in tämɛ. Nɛy dee canɛ pi̱i̱th ɛ kɔn. Na mɛ bo̱o̱th ɔli. Ɛ yäkɛ bi nɛn. Bäkɛ bi jiɛɛn. Mäni nɛy ti te kä Canada. I̱ wä kɛ bakɛ wä mɛ guɔ̱rä mɛ bo̱o̱th dhɔl. Na kui̱ ŋɔri. Ciɛ buar. Ciɛ buar. Diri cieŋ diri yɛ ni kɛ guɔ̱r. Kä guɔ̱r mi ya kulɛ ka̱m ji̱. Kä cieŋ yɛ da̱k deri yɛ kulɛ wä yiɛn wi̱ni. Kɛ wä ma nak kɛ na wa yɛ duŋ guɔ̱r. Kä kua ka̱m ji̱ guɔ̱r. Bi kulɛ wä yiɛn wi̱ni gua̱a̱m thilɛ wä cieŋ. Ci nɛy diaal yio̱n näk kiɛ cikɛ juɔc dɔɔr. Ci ram mi cuäni Laŋken ram mɔ. Kɛ wa̱a̱ni wi̱i̱ kɛ ni mer. A wä Laŋken ciɛ mi dee cua̱th. Mi ciɛ kulɛ cua̱th kulɛ wee ji̱ leŋu. Pa̱ny kɛ wa̱a̱ni wi̱i̱ kɛ ni mer. Kɛ wä ciɛ mi dee la̱t raan. Yes, ca plan ɛ jäŋ kɛ ɣöö jäŋ te kɔn ko̱r kɛ jäŋ. Mëë kualɛ kui̱ ɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö cuɔn ɛ jäŋ cuɔn ɛ cɔl i̱ ɛ kumɛ. Ni ɛ ɣän kɛ ŋa̱r rɔ cä ka bɛl ɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ni ɛ ɣa̱c ɣöö nan ɛn kulɛ nyieny kɛ kɛ. 90% of dueer tekɛ kɛ. La lar yɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛ ɣöö cu kɛ ɣöö ji̱n ram mi peace na. Ci ji̱n ji̱ ram mi nan ɛ peace bɛl. Mi cikɛ pal juɔl normally cikɛ la mali peace ɛ gɔaa. A cikɛ la mali pur. Cäŋ nan wä kuaykiɛn mi wä kɛ wä ben. Bikɛ ben la ti nyuɔn nyuɔn. Ca liŋɛ riet, liŋɛ gɔaa riet ɛmɔ. Ji̱n mi ci pur kɛ kak kä ciɛ pal juɔl. A cikɛ la lɛl i̱ gɔaa cäŋ nan a cäŋ cɛ te ti kɛl kɛl i̱ kään. Bikɛ wä ben kä bɛl kɛn kɔn pa ba produce kɛn. Bikɛ la ti nyuɔn nyuɔn. Nɛmɛ jɛn ya lɛl a SPLM-IO ni tukädɛ. La lar yɛ kɛ. Kɛ ɣöö ni cieŋ ɛ danɛ ca yɛ dek li̱eerɛ kɛn i̱ tɔ̱ mi cɔl a Russia. I̱ tɔ̱ kɛ ɣöö ba lä ni man nhiam. Cuɔ ŋa̱c ɣöö dhɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ yɛ te rɛw. Jɛ nɛn ɛn amɛ bo̱o̱th dhɔli tëë canɛ kulɛ pi̱i̱th kɔn bi ɣä luny jɔw i̱ ɣä kɔn i̱ nyieny nɛy kɛ SPLM-IO. Di bi nyieny SPLM-IO rɛy lɔkä. Pä ruac nan lar yɛ ɛ buar. Ja̱a̱ŋ ɛ tɔn in tämɛ kɛ ɣöö ca plan ɛ kɛn. Ɛ ɣöö ba Riek Machar ba nä. Ba ren mi la ɣä kɔc kɛ lɔcdä ɛn kɛ luk mi la tɛth kɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ mɛ ciëŋ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä cäŋ cɛ. Cäŋ mɛ cɛ ku da̱k kɛ da̱k ɛ jiäämɔ. Cäŋ mɛ kua kɔn moc buar kɛ buar ɛ ga̱r kɔn kɛ buar ɛ jiäämɔ. Ɛ ɣöö mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ kära. Ɛ ɣöö ja̱ŋ ŋot ɛ mi dual ɛ nuäär. Mi nhɔakä kärɔa ɣän kɛ luk. Ɛ ɣöö ja̱ŋ ŋot ɛ mi ŋäc jɛ ɣöö nuäär ɛmɛ. Cäŋ mɛ yan ɛ lɛl inɛ mɛ. Cäŋ mɛ jɛ te ta̱a̱ mɛ. Cäŋ ɛ nan mɛ bi raar. Rɛy ri kä nɛmɛ. Canɛ kɛ la̱th thi̱n ɛ. Thilɛ ja̱ŋ bi tekä South Sudan. Mi nhɔakä kärɔa. Ɛ ɣöö ja̱ŋ ŋot ɛ mi dual ɛ nuäär. Dit ŋä thiec Gatluak kä kuël ɛ ŋa̱c i̱di. Okay, rɛw. Cieŋ ɛ dan ɛ yiëë ben rɛy lɔɔkä jäl kɛ thɔr biɛl di kuɔr. Bi wä nyieny kɛ lɔw. Ci tɔ̱ nuɔ̱ɔ̱rä lɔw kɛn kärɔɔdiɛn a nöŋ thɔr biɛl di kuɔr. Kur mi buɔ̱k ɛ general chief of staff. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Why? Ɛ wä dual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Number one. Mëë ca guic inɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bi te ta̱a̱ mi di̱i̱t thilɛ nɛ ti yiëë kɛ gɔaa wä. Ca bi cua̱ ni cieŋ baŋ wä. Mëë ya guic ɛ kɛn ci jam ɣɛɛ nɛmɛ bär tharɛ. Nuäärä mɛ kuɛ plan ɛ cäŋ bɛ ben raar ɔ bi na wi̱i̱ wi̱i̱ mi jiääk. Cuɔ rɔ woc in diaal rɛy lɔkä. Cuɔ kɔ woc mäni mäni di̱t. Cuɔ kɔ luɔcni ɣä Jubɛ ya wee nɛmɛ tharɛ bärɛ. Ɛ wee di ɛ wee ja̱ŋ dualɛ. Dualɛ kɛ nuäär. Cuɔ kɔ woc in diaal mäni di̱t ca wee nɛmɛ cäŋ ɛ bi nuäär ɛ ri̱t ɔ. Nɛy ti kɔn ɛ bi wi̱i̱ ɛ kä ja̱a̱ŋ. Bi ŋuan. Yarä barkɛ diaal yi wän ɛ Jubɛ. Example rɛwdɛ min kula kɔc kɛ lɔcdɛ. Ɛ jɛn ɛ pay tuɔɔk pan wän ɛmɛ. Mɛ nɛnɛ kä Jubɛ ca rialikä mäni ɣöö ɛŋa bi Riek Machar lɔ nä. Mi wi̱i̱ wä nä bi ŋu lɛl. Mi wi̱i̱ wä nä, mi wi̱i̱ a riöm a ca wä nä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ji̱n tuŋ ɛmɛ kɛ tuŋ ɛmɛ bian ɛmɛ lɛl ni. La ram a wee inɔ ɣän cä bi te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Bi ram wee ɣän mi wa riöm a ca wä nä rɛy rɛ̈ɛ̈k a ta̱a̱ kä Jubɛ. A ba liŋ nuɔ̱ɔ̱r wä riöm a ca rɛy li̱w rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Ɛ ya. Ŋuɔ̱n wä bä wä liŋ ta̱a̱ ni Nairobi. Riek Machar mi wee li̱w rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Ŋuɔ̱n wä bä wä te kä Uganda. Riek Machar mi wee li̱w rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ ŋuɔ̱n wä bä wä te ni ɣä waw. Kuɔ̱mɛ bi nuɔ̱ɔ̱rä lɛ lɔ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn jäl kɛ tet kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Canɛ li̱eŋdɛ bi nhɔk kɔn jia̱a̱ŋ. That's it. Nɔmɔ la cäŋ la lɔcda da̱a̱ jiäk kɔn na gɛ luŋni wä. Ram mi ciɛ lur gat kuɔ kuɛn ɛ moc buar kɛ buar jiäk nan. Wur di̱t cual Riek Gai Kok kua jälɛ tuɔ̱ŋ tuɔ̱ŋ ni. Moc nɛy buar. Kɔn nuääri. Wur di̱t nan. Ɛ ca kapɛ nuääri ni. Thilɛ mi ciɛ Riek Gai Kok kä Khartoum. Li̱eŋdɛ rɛy lɔɔkä la mëëdan thilɛ mi ciɛ Riek Gai Kok. Kä tin ca bi yuɔr na piny ɛ yey ni. But mi la wä kɔc kɛ lɔc nɛni kɔn a gɛ luŋni. Min ci raan dee guiy wä ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ku jiääk. Ɛ wä ŋa̱c jɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ŋotdɛ mi ŋäc jɛ. Ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Cäŋ bɛ ben raar rɛy kɛn ɛmɛ. Canɛ li̱eŋdɛ bi nhɔ mi nhiam rɛwdɛ. Mi la kɔc kɛ lɔc nɛɛni kɔn a gɛ luŋni. Mëë da̱a̱n kɛ kɔn gaat nyin tiɛɛni nɛ. Tɛkɛ history mi la ni a liŋ. Ciɛ yɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ cia pi̱i̱th rari. Mi guiy ruac mi la dɛn tämɛ. Liŋɛ gɔaa ruac mi. Mëë pi̱i̱th nɛy rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mëë da̱a̱n. Kɔn gaat nyin tiɛɛni tɛ mi la ni a liŋ. Cieŋ kɛ luk la lar jɛ na ɣöö mëëdan, ɣän mi cual slavery kanɛ mɛ li̱eŋ. Baibol ŋa̱c a gɔaa fully, a cä lɛ ben kä America. Mëëdan a liŋ ni cä mi kuey luɔt ɛ ɣöö i̱ raan mi ca pɛy i̱ luɔt ɛ i̱ leŋu. I̱ nɛy dee kɔn kuey luɔt ɛ gɔaa. Liɛŋɛ kɛl ɛmɛ. Mi la kɔc kɛ lɔcdä bä. Mɛ nyieeny kɔn ɛ ci nyieeny dee kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kärɔɔdiɛn. Nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kawai. Kawai ɛ ciɛ lar mëëdan ɛ pi̱th nɛy kɔn ɛ kɛ luŋni ti nyin tiɛni la jiök ɛ kɔ mëëdan ɛ mëë ci na yiëë kɛ turuk la cualɛ turuk mëëdan. Mi ci na yiëë kɛ turuk mëë ca liŋ li̱th mëë ca joc. I̱ wa ci liŋ li̱th cɛ lar nuäär mi wee wä cop. Niɛɛr ruɔ̱n cɛ cop kɛ jɛ mɔ, bini bä yiëë kɛ nuäär. Wa liŋ li̱th nɔmɔ. Cäŋ ɛ dan ɛ ci South Sudan mëë yɛ cop. Cu British. Tɛ mi la cual ɛ MI, duŋ British. La diɛ cual ɛ MI. Kɛ CIA. Cuɔk ko mi ji̱n mi kui̱ ta̱a̱ nan tekɛ Africa. La wi̱i̱ tëë kɔn ɛ ca colonize ɛ British. British ɛ jɛn kula ko America ɛ jɛn kula ciek ɛ pol i̱ dhieen. Kɛnɛ French. I̱ yɔ bi British nɛ gua̱th diaal ɛ colonize. Bɛ wä kä US bɛ wä jiö bɛ ɛ jɛ la advisor. Bɛ kä wä jiö yɛn, no nɛ ti tekɛnɛ banɛ kɛ lɛl nɛ. Bi America bɛ accept. Mëë ci South Sudan cop. Ci British ca America cɛ advice. Ji̱n, nuäärä mɛ a problem kä South Sudan. We need to do something about it. How? Cɛ jiö nuäärä mɛ a problem. A problem kɛ ɣöö nɛ, kɛ ɣöö nɛ, kɛ ɣöö nɛ, kɛ ɣöö nɛ, kɛ ɣöö nɛ. Now, to make sure ɛ ɣöö Nuäär te nɛy kɛ issue. Bakɔ nyieeny kɛ jɛ. Ku la wä ja̱a̱ŋ ti banɛ kɛ use. Cuɔ kɔmɛdö mi ŋa̱ckɛ 90% kɛ ja̱a̱ŋ cuɔ ŋi̱eec British. Kɛnɛ America. Yɛn kui̱ yɛn thar kä duɔ̱ɔ̱r yɛn nuääri. Kui̱ yɛn thar kä duɔ̱ɔ̱r. Ko̱r ɛ tɛɛr kɔnɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ mɛlɛ mɛ kuɔk ti̱t ɛ gɔaa yɔ. Mëë ci ko̱r ku di̱t, ɛ ci ko̱r ku di̱t. British bɛ warɛga gɔ̱r kɛnɛ America. We condemn, but both side. We condemn South Sudan, but both side. Ɛ cä ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ram mi naan tekɛ duer ɛ ja̱ŋ. Ji̱n ti̱t warɛga ŋuɔ̱t kɔn la gɔ̱r kɛ tɛ mi pɛt pɛt mi la nɛɛnɛ. Ala ɣöö cäŋ ni pec cɛ, cäŋ ni däär pec cɛ cop. Ala lacni da̱ŋ ŋuan, lacni da̱ŋ ŋuan, lacni da̱ŋ dhieec. Yɔ mi ci ja̱ŋ mi cɛ violation cɛ lät kä South Sudan. Ba lacni da̱ŋ ŋuan ba gɔ̱r British kɛnɛ America kɛ whatever so called troika. We condemn South Sudan, but both side. Ci Salva Kiir lar yɛn British, yɛn America mal mɛ cia thanyɛ. Mɛ bä thanyɛ ciɛ Bible kä ciɛ Quran. Bä dä wandun. Yɔ bikɛ gar wä bɛ raar kɛ warɛgak mi ciɛr ciɛr ni. Lacni da̱ŋ ŋuan every single day la kua repeating the same word. The same. Cakɛ change. Bi rɔɔd wulɛ thiec wä why. Lakin bi ram mi very intelligent. Mi ŋäc mëë ci tuɔɔk kamädan. Ram mi ŋäc ŋɔak. Mi ŋäc history. Bɛ loc jɔw gari America mɛ. Wuni America mɛ. Wuni British mɛ. Wuni ko̱r tɛɛr kɔnɛ kɛ ja̱a̱ŋɛ. Ci ɣän mëëdan mëë pay ti̱ti̱ tuɔɔk. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛn activist. Thilɛ warɛgak ka̱n gɔ̱r ni Prime Minister of Canada. Mëë cä bi ŋa̱c ɣöö Canadian ku relies on America. America ku rely on advice from British. Cä wee nɛmɛ bä tharɛ. Cuɔ rɔɔdɛ withdraw. Cä wee ɣän cä ta̱a̱ ni cä bi West kɛ thok ka wa̱a̱cni mi nhiam. Cä ta̱a̱ ni cä bi West kɛ ɣöö la gua̱rä warɛgak ti lap lap ti di̱t. I̱ bä gɔ̱r kumɛ America, Canada. No, ko ŋa̱c jɛ tekɛ ka agenda. Why should I waste my time? Cuɔ rɔɔdɛ withdraw. Cu bɛ ruac nään kɛ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ku banɛ rɔ educate. Mi lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn. Mi lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn. Ɛŋa nyieeny kɛ kɔn? And why? British cɛ lar ɣöö ni mɔ bi South Sudan bɛ copɔ. Nuɔ̱ɔ̱r bä yiëëk ɛ. British cɛ lar ni cäŋ a bi South Sudan cɛ copɔ. Ko ruac mɔ ci ɣän gat luk mɛ liɛŋä jɛ ɛn gat mi duŋ tiit. Dee la kɛy. No. Ɛn gat mi duŋ tiit. Ko ŋäc jɛ kä gaat tin kɔn gaat te yi pi̱i̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäcnɛ kɔn diaal riet ɔ. Lo̱l gat kuɔth te mɛ kuɛ te yuaŋ yuaŋ kuɛ nuɔ̱ɔ̱ri pual. Ma bo̱o̱th dhɔl i̱ bä laŋ ken wä käp. Ŋa ŋän min tuil. Lakin min tɛɛr kɔn nɛ ɛ ɣöö tɛɛkɛ thar mi bäär ci kɛn ɛ ŋäc. That's why kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱r ɣöö banɛ waŋdan banɛ lɛp ɛ gɔaa. Mëë kualɛ lo̱o̱n ëë kä gar a i̱ ɣöö. A ɣöö kɛn gar a i̱ ɣöö nɛmɛ dee kɛn ɛ ŋäc. Mi nhiam kɔn cuɔn i̱ yuni politic. Mëë kualɛ lo̱k kä kɛn ni. Yɛn cuɔn i̱ yuni politic. Mi wiaa a wee kɔn kɛ kɔn kumɛ. Ɛ kɔn i̱ yuni nɛ kɛ kumɛ. Mi wa lar kɛn wee kɔn i̱ kɔn go̱o̱n ni mal. Cä kɛ jiö mëëdan. Mëë kuŋ lɛ pen wee bä la part of SPLM-IO. Cä kɛ jiö yɛn nɛm bɛ kɔn tim. Kum bɛ tɛɛr kɔn wee bä tharɛ. Jɛn kuɛl anɛn kuɛr a yɔ̱ɔ̱c inɛ. Kuɛl a wee ɣän cä dee mëë wä i̱ ɣän i̱ kɛ wee gar a i̱ wee ken kɛn liŋ a duɔ̱ɔ̱r i̱ ɣän. Tämɛ bä ciɛ mi kual a lɛl kɛ gar kɔn kɔ̱kiɛn i̱ ɣän bä wä yiëëk i̱ ji̱ a i̱ wee for what? No. Cɛ ku thuŋ gɔaa tɛɛr kɛ ni duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Although tɛɛr kɛn wrongly. Mi ken majority, including ko majority, including ji̱ IO, ɛ kɛ la majority kä Nuer community. Mi ken kɛn ni ŋa̱c ɣöö ɛmɛ näk kɔn ɛ tharɛ iläŋu banɛ go̱o̱k lɔŋ inɔ. Ku la wä ji̱n lɛp wi̱cdu, lɛp waŋdu. Ŋäcni wä mi nhiam ɛ ŋa̱l a gua̱n tɛɛr anɔ. Ɛŋu nyieeny kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ jɛ mɔ? Why? Dee yu kän ram kɛl mi lar jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni gaari. Ɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r ca bok ɛ kɛm ɛ kɔl. Nuɔ̱ɔ̱r ca dhɔr ɛ kɛɛliw ca waŋ. Nuɔ̱ɔ̱r ca lɛl inɛ. Ka dee yu kän ram kɛl mi lar jɛ wee nɔmɔ ca dee lat kɛ 21st century. Mi ca tɔrɔ ca kum thi̱n. Ɛ wee tharɛ bärɛ. Nyieeny kɔn kɛ British mi cɛ ni ca wur mi cɔal ɛ Lord Kitchener. Lord Kitchener of Khartoum. Mëë käp Khartoum kɛɛliw mëëdan ca nään Nuäär. Cäŋ ɛ cup kɛ kä America dhɔr ɛ yan ɛ kɔn jay ni jɛ. Ɛ dhɔr mi cɔal ɛ Kitchener kä Canada. Mëë ci na thiec cɔalɛ di ya wee cɔalɛ Kitchener. But i̱ ciötdɛ mëë ko̱n cä wä duel gɔrä thi̱n. Tuɔ cä wä kä high school thi̱n. Mëë cä wä kä high school. Kä class kä history. La cuɔnɛ yio̱o̱. Ɛ dhɔr mëë dan cɔalɛ Berlin and Kitchener. But ca ciötdɛ ya bi change. I̱ Lord Kitchener of Khartoum. Ca bi cɔl Kitchener. Why? Kɛ ɣöö wur mɛ ca nä kä South Sudan. Ca nä nɛ ri yɔl Nuɔri. Ɔ biɛt ni biɛtdä. Ɔ thar i̱ go̱r gua. These are the thing kɔn go̱r kɛnɛ ɣöö kɔn Nuɔri ɣöö banɛ ŋa̱c gaar. Kɔn nyieeny kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ. Ɛ jɛn ɛ kuanɛ lɛ dui̱r mëë canɛ lar i̱ kɔn nyieeny kɔn kɛ kumɛ. Duŋ mi canɛ ci nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ni nɛmɛ ci ɛ te pek. Ku la wee ci naar bi bɛl. Ɛn bä guɔ̱ɔ̱nɛ ma bo̱th ɔl. Bɛ li̱w. Thil mi ɛ pen. I don't think ɣöö i̱ ŋot kɛ kä Laŋkiɛn ɛn tämɛ. Ɛn ko̱rɛ ca tɛɛr wä run ku la wä ɣän ci ɣän bia nɔnɔ ɛ duniɛn latkɛ. Ɛn wä bɛ wä thi̱n kɛ jɛ. Laŋkiɛn ɛmɛ ruac kɔn ɛ. Ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Ko̱mɛ bo̱r cɛ na jiö ɣän bä ben rɛy lɔɔkä nɛmɛ. Riek Machar nɛ Riek Machar bi wä ni kä Bargazal. But the question is, kä kɛn kɛ nɛ Salva Kiir. I mean, inɛ Riek Machar bi wä ni kä dɔk. Kä kɛn kɛ nɛ Salva Kiir kɔn lɔw bak kɔn lar bikɛ wä ni kä Bargazal. Ci ma bo̱th ɔl mi wee kään kɛnɛ nɛɛkɛ bikɛ wä ni kä Bargazal. Ku cɛ ku thuŋ tuɔ a gɔaa. Cɛ lar wä nɛ Riek Machar mi wee wä kään bikɛ wä ni kä dɔk. Cɛ ku gɔaa. Ba nɛ Salva Kiir ilɔɔkä. Mi wee kɛ wä kään bikɛ wä ni kä Bargazal. Kuɛ cikɛ lɔw. Kuɛ lɔw, kɔ lɔw, kinɛ lar wä rɛy lɔɔkä. I̱ ca mat lɔw, i̱ ca kap ɛn tämɛ cɛ kua̱r duŋ Bargazal. No. Kɛ wee Riek Gai Kok kɛnɛ ma bo̱th ɔl, i̱ tɛ kuän mi cam kɛnɛ kä ji̱ Bargazal. No. Kɛnɛ i̱ mat ɛ ruac mɔ. Pä ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. A buar mɛ la̱t kɛ kɔn ɛ ga̱r kɔn. Ku la ɣöö lɔcdan a la kɔc kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nhiam nyieeny kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nyieeny kɔn kɛ British mi tɛkɛ nyin kɛ ti kuɛ cuɔl kä kɔn. Ca yɛ ŋäc ɛ ga̱r kɔn. Ga̱r kɔn kɔn kulɛ carɛ kulɛ la kɔr ja̱a̱ni. Kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Kɛ ɣöö wa ca wee ci Baibol a lar i̱ cäŋ ɛ dan i̱ nak kɛ Jesus. I̱ ci Jesus gua̱n jiö a päl kɛ kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Ŋa̱c jɛ ga̱r kɔn kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Ku la wee canɛ bi päl. Canɛ kɛ bi päl. Mi ji̱ ram pay ben, ma ley dɔ̱ŋ ci kui̱n di̱t ni jɛn ciɛ dhɔŋ. Ga̱r kɔn kä Laŋken, ka̱n thi̱n. Ni mi lat kɛn ɛ cikɛ wä kä Laŋken thil ram mi nyieny kɛ. Kɛ ɣöö ci cikɛ nyieny kä Laŋken i̱ cäŋ i̱. But cu thuɔ̱r biɛl kɛn yukɛ bä do̱t. Ci ma bo̱r yɛ kɛ jiök wiakɛ ci wän wä Panyaŋ. Tekɛ pul ti rɔw ni da̱ŋ rɛw diaal ti. Wä run yi ku jiɛn pul turuk. Thiaŋ mëë a ŋa̱c wä kɛ nɛy bi ben run ci ka rɔ̱diɛn wä rɛy riakä Laŋken. Thil nɛy di nyieny kɛ. Cä mɛ ku bol ma kuëë rɔɔdɛ moc kɛ ka̱a̱cni. Yak ɔ Laŋken käp i̱ ci na yiëth. A wä wëë kä Laŋken ɛn walɛ. Cär ni ɛ kɛ wä wëë kä Laŋken mëë ba kulɛ bä cuakä kɛn. Mëë cäŋ ni ram kɛl ka̱n ɛnɛ. Ko thilɛ ko̱r mi ya tɛth thi̱n. Cuɔn a kulɛ lɔ ni nɛy dee kɔn nɛy jiäk rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn. Wä run bä thil ram ci yiëëkɛ. Ku la wä do̱r mɛ thil bi na yiëëkɛ kɛ. Mi kenɛ ni rom ŋot ɛ bi na yiëëkɛ kɛ. A wec Nuɔri a lɔcdan ram ni jɛ kɛ dup ti ŋuan. Nɛmɛ ciɛ mi pay tuɔɔk. Nɛmɛ mi ca dee gaŋ ɛ Ŋundɛŋ ɣöö dee tuɔɔk. Yes. Kɛ dueeri kɔn lät kɔn kɛ wä kɔn kɛ mi lät kɔn kɛ kɛ ɣöö ɣän ruac ɛ cä thiec kä yɛ mëëdan ɣöö kɔn ni kä Gatkuɔth Gua̱l ni kä Bo̱o̱th Dieu, especially kɛ tuk politic. Ni kä Bo̱o̱th Dieu. A ɣöö cuɔnɛ Bo̱o̱th Dieu cuɔnɛ gɛ̈ɛ̈k kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuɔ lo̱o̱k gar kɔn diaal ɛ kɔn ɛ te kä Katum. Cu Bo̱o̱th Dieu yɛ duɔ̱ɔ̱k kärɔa. Today, today, ɛ jɛn ɣɔ̱n kɔn cuɔ bɛ nyɔk guuri nyuɔn ba̱ny. Cuɔ bɛ nyɔk läni Gatkuɔth Gua̱l. Te mɛ jɛn ca bä lät ɛ kɛn gar kɔn diaal te na Riek Gai Kok ni na ŋa̱a̱ni. Ken kɔn rɔ̱dan i̱ thiec ɣöö why? Why mi te kɔn mi canɛ dee kɛ tek, canɛ dee tek kɛ tɛr kɛ ja̱ŋ? Ɛŋu ma la tha̱a̱ŋ kɔn ba wi̱cdiɛn wä luäŋ kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ? A banɛ bɛ yiëë kɔn kä rɔ̱dan. Why? Ŋa̱c jɛ ken kɔn rɔ̱dan i̱ thiec. Why? Ca bo̱o̱th dieu lo̱k kɛ nuääri. Ci gat kuɔth gua̱l cɛ bä wä kɛɛl kɛnɛ Abel Alier. Why? Kä gat kuɔth gua̱l derɛ luäŋ a wä derɛ tekɛ kumɛ. Cuɛ kum bi ka̱m Abel Alier. Why? Cu Ga̱a̱c Tut. Cuɔ bɛ gɛ̈ɛ̈ nuääri cuɛ the same thing cuɛ lɛ ni bi la̱t. The same Abel Alier kɛnɛ Kuɔt Atem kɛ Gäräŋ. Why? Mi canɛ rɔ̱dan bi thiec kɛ ti ce̱tkɛ ti kɔn nuääri. Then lia̱a̱dan ŋotdɛ. Ku la wä lɔcdan la kɔc ku ŋäc kɔn ɛ ti ri̱i̱. Mäni mɛ bikɛ cop kä puɔ̱nyni ce̱tkɛ ti ri̱i̱. A wä tha̱a̱ŋ kɔn te kɔn kɛ dueer. Tha̱a̱ŋ kɔn lät kä kɔn. Kɛ kɔn lät kɔn kɔn kɔr kɛ rɔɔdan. Ku la wä moving forward. Guɛy nɛ nɛy ti kɔn piɛth nɛ. Ciɛ min cä la̱r yɛn ni wä ji̱n kak mi ciɛ piith. Cäŋ ciɛ piith kɛ kuay ti gɔw. Mi ci ŋot kɛ mi puur yɛ. A kuay tɔ dee kɛ pär raar run. Ala kuay ti jiɛ. Kɛ ŋa̱ni piith kɔn tɔ rɛy nuääri. Te lɔc ji̱n kɛ nuäär. Mɛ la cua kɔaŋ ni wä i̱ kuëë South Sudan. Ɛ i̱ mal. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Tɔ piith kɔn kɛ nɔtɔ. Guic kɔn ɛ puc. Ca liŋ ɛmɛ te rɛy mɛ näk kɔn. Lo̱k ni mi tɔt ɛ i̱ mal. Ɛ i̱ ca mal ca ba̱ny lit. Ɛ i̱ nuääri tɛn ɛ ŋa̱t i̱ South Sudan. Ɛl ca liŋ ɛmɛ tɛɛr kɔn kä South Sudan. Ku la wä ram mi ciek kɛ bi ruac ni ɣän. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä inɛ nɛ ɣän bi nyieny kɛ ɣöö bi nuääri bikɛ nä ɛŋu mɛ ca ti riakä nɛnɛ, ɛŋu mɛ ca kɛ limɛ. No. Däni dhɔran. Nuäärä kɛl. Ɛn mɛ la ruacɛ kɛ yemɛ. Yes, ci Ŋundɛŋ ɛ lar ɣöö gaat naar bɛc ni mi ŋäc ram kɛl. Mëëdan tɛkɛ riet mi yɛ kɔ lar ni kɛ 2021, 2019, 2021. A ɣöö gari kɛ dhaman ëëdan ɛn Galuk ni duŋ mi la raar rɔɔda. Tääth ɛ bɛ rɔɔdɛ da̱a̱k cuɔy lar ɣöö ɣän ɛn dhaman ëëdan dee rɔɔdɛ jakä nɛy ti da̱ŋ wäl. Mëë rɔɔdɛ luäŋ ɛn jakä nɛy da̱ŋ wäl ni dee ram mi kɛl dee nuäär la jiö ci ruac kulɛ ruac kɛ ɣä tämɛ. Dee ram mi kɛl dee nɛmɛ lɛl, dee ram mi kɛl dee nɛmɛ lɛl, dee ram mi kɛl dee nɛmɛ lɛl. But the good thing is mi kualɛ nɔn tämɛ cɛ dee lar nɔn tämɛ. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn tämɛ cɛ te nuäär ŋuan ci liɛm. Mëë ci word mi cual word nuäär ɛ kɛl mëë cɛ bi ben. Cuɔy lɛn nɛn kä nuäär jɛ liŋ ɛ gɔaa. Bi nyiee mari ti te thi̱n ba rɔw la kä telephone. Hä, Galuk cɛ tenɛ baŋ. Inɔ. Bi gaat mari te thi̱n ba rɔw la kä telephone. Hä, Galuk cɛ tenɛ cɛ dee lar nuäär ɛ kɛl. Hä? Okay. Nɛ mɛ part. Mi la lar kɛ kɛ wa̱i̱ni tɔ̱ mi cual part and parcel. Mi näk kɔn. Ɛ cɛ yiëë kä Bentiu. A kɛ ji̱ Bentiu. Ɛ Pangak, ɛ kɛ ji̱ Pangak. Ɛ kɛ Lɔw, a kɛ Lɔw. Ɛ kɛ Gaa-jiök, a kɛ Gaa-jiök. Ɛ wa kɛ Gaa-jaak. No. Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi ci kɔn la wi̱cdan ni mëë ɣöö nuäär ɛ kɛl. Ti diaal ti tämɛ ciec wi̱cdiɛn wä raar. Kä jɛn ɛ ca la̱r kɔn ɛ Ŋundɛ. But ŋot kɔn, ɛ kɔn i̱ no, tɛ mi di̱i̱t mi ŋäc kɔn i̱. Okay. Wanɛ ni ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kuɛ la wä until then. Mi ken kɔn ni carɛ tiri. Bi mi ciek ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ kä laŋ ken ɔ ba tuɔɔk every day. Ram mɛ canɛ peace pan ciɛ mɛ canɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl canɛ gaŋ kä ja̱a̱ŋ canɛ peace, canɛ peace ci gaat diaal thuk kɔɔrɛ. Bä ben run bä kɔn ben ni. Bi ram mi ci mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛ canɛ peace kɔn nuääri. Ram mi ci kuëë nyalɛ a dhol dun ti naan thil mi ŋäc ram mi ci Bol mɛ kuëë thil mi ŋäc kɛnɛ. Ɣöö nuäär gɔɔy nuäär ɛ ɣöö lɛ ŋu thil mi ŋäc kɛnɛ thi̱n. Ci wä peace dɔar yikɛ tëëdi thil mi ŋäc kɛnɛ kä ɣöö gɔɔy nuäär ɛ ɣöö lɛ ŋu. Lakin mɛ bo̱o̱th dhɔl ŋäc gɔɔy nuääri. Ci jɛ ram mi dee lɔk bi dee wäl. But bi rɔɔd kulɛ thiec kɔ why? Nɛmɛ a ɣöö Nuäär kä ŋuan ɛmɛ. Ɛ part of it. Ko cɛ yo̱o̱ lar i̱ thokdɛ. Ram mɔ raar Riek Machar bɛ wä ni ɣä dɔk. Kä run mi cikɛ ji̱ nyuurkɛ pam ŋä ni jiökiɛn ɛmɛ bo̱r. Hey, gargɛ kä kɛn ram mɔ dee diɛn nyuurkɛ kɛɛl. Cieŋ kɛ a bä Riek dɔk thi̱n. Ɛn i̱ jɛn the same guy. Dee lɛ ŋuɔ̱ni Salva Kiir mi ja̱ŋ mi ben kä Barkɛ Dhɛl kä Riek Machar mi dɔ̱ŋ mi mɔ gargɛ kä mi la patkɛ ni jɔkdiɛn kɛn ram mi dɔ̱diɛn kua̱r Riek Machar kua̱ ɛ päl. Kot ma nyuur kɛ mɔ la patkɛ jiökiɛn ɛ gargɛ kä malɛ, gargɛ kä malɛ ji̱n ɛ thi̱n. Okay. Riek Machar ɛn ɛ gargɛ kä. Especially ciek kɛ walɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi ci ja kɛ ɣöö cɛ ŋäc bä mi ci ja̱a̱ŋ ɛ ku plan. Kɛ ɣöö duŋ mi la bɛ duŋ mi tekɛ social media mi ci ruac mɛ kuɛɛl ɛ liŋ bä dɔ̱ŋ dee la ŋuɔ̱n. I̱ ci ja̱a̱ŋ ɛ plan ɛ ɣöö ba Riek Machar ba lɔ nä kä Jubɛ i̱ ja̱a̱ŋ diaal tämɛ ci puɔ̱r ɛ riaak kä Jubɛ. Dee ŋuɔ̱t bä wɛɛkɛ ben i̱ bɛ laŋkiɛn i̱ bɛ ben kä ŋi̱ i̱ bɛ laŋkiɛn i̱ bɛ naap ɛ yuan mac kä laŋkiɛn kä ŋäc jɛ ɣöö ja̱a̱ŋ tekɛ plan ɛ kä Jubɛ. Ɛ ŋäc jɛ ɣöö Riek Machar mi a dee nyɔt. Ca liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö cɛ li̱w kä Jubɛ. Jubɛ mi naan mäni Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r tämɛ thilɛ mac kä Jubɛ, yes. But the run mi ca liŋ ɣöö Riek Machar cɛ li̱w, cɛ li̱w. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r dee kän ci te mac ɛ naan kä Jubɛ. Kɛ ɣöö mec ri kɔn te ja̱a̱ŋ dee jiɛk kɛn. Ŋäc yɛ ma bo̱r nɔ. Dee ŋuɔ̱t dee kulɛ wëë kɛ ben kɛ ja̱ i̱ bɛ laŋkiɛn ɛ cɛ waŋ bä i̱ thilɛ mi te thi̱n i̱ bɛ naap dua̱c mac thi̱n. Cieŋ ca̱r mi thil. Ŋäc yɛ ja̱ŋ diaal yi puɔ̱r ɛ riaak kä Jubɛ. Ko ja̱ŋ te plan ba Riek Machar nä. Although ca lɛl ɛ kɛn ci ta̱a̱ ɛ dan ɛ ca ɛ ci kuɔn cikɛ duɔl ko ja̱ŋ mɛ duɔl kɛ mɔ. La wɛ mi la thariɛn bä. Tämɛ ba Riek Machar ba nä. Okay. Riek Machar ba nä. Kuɛ la ŋa biɛ lɔ nä ɛ banɛ ja̱ŋ ni Nuɔ̱ɔ̱ri kä wä ba lɔ nä kɛn. Pinɛ ci ja̱ŋ diaal yi puɔ̱r ɛ dɛ. But then ɛ jɛn la wä, ɛ jɛn la ma nɔ kärɔa kä wä nɛnɛ ja̱ŋ ŋäc jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Ci mɛ ya lar kɛ Salva Kiir kä ti tekɛ kɔn kɛɛl ti kɛ ti mi̱thni kɛn. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ya wä Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛn yieen na kɛ luŋ tɔ la ruac. Na den tuaŋ ni kɔn na nyɛ dɔw ni ti kɔn na cieŋ nuani ti kɔn mi ŋuɔ̱r kɛ raar. Na cieŋ kuɔth ni ti kɔn. Na gɛ ram raan anan. Na gaar diaal kɔn tekɛ social nɛy ri kɔn mi cakɛ ŋu raar ɛ cakɛ ŋu tekä. Cäŋ banɛ kɛ nueŋ ti diaal ti. Ɛ banɛ kɛ nueŋ bikɛ bi mi̱th kä Jubɛ. Ja̱ŋ ŋot ɛ tɛɛr riɛk. Ŋäc kɛ nɛn ɔmɔ gɔaa. Nɔmɔ jɛn mi kuŋä ja̱ ɣöö I feel proud to be a Nuer. Ku mi ŋot ja̱ŋ dualɛ. Cɛn tuɔrɛ waŋ diaal kɔn yɛ kɛ naŋ. Ba dualɛ kɛ dɛn tuaŋ kɛl mi ŋuura. Dualɛ kɛ nyɛ dɔw kɛl mi ŋuura. Kɛ cieŋ nɔ a kɛl mi ŋuura. Inɔ, you name them. Why can you not be proud to be a Nuer? Ja̱ŋ cɛ yio̱w Junub diaal cɛ control. Te UN kɔrɛ, te British kɔrɛ, te East Africa kɛɛliw kɔrɛ. But ŋot ɛ dualɛ kɛ nyɛ dɔw. Nyɛ dɔw kɛl. Nyɛ dɔw kɛl. Oh, cä liŋ ɛ nyɛ dɔw ca wee bi, ca wee a wee. Bi ja̱ŋ bɛ thar wala ni Jubɛ. Oh, tɔɔk kɛ dɛn tuaŋ, tɔɔk kɛ ŋa̱r raar, tɔɔk kɛ ram ran mi la nɛn ruac raar. Hey, tɔɔk kɛ ram mi cual ni, tɔɔk kɛ dhol mi tɔt mi la cɔr ɛ dɛ, i̱ cal thol diɛɛr. Hey, tɔɔk kɛ ŋu, ɛ dhɔl, ay dhɔl nu. Bɛ ja̱ŋ bɛ wala ni ni kä Jubɛ. Kä tɛk kɛ back up ɛ di̱i̱t ŋu. Te America kɔrɛ. Yio̱w ti la kam kɛ dee South Sudan, ɛ America kɛnɛ kä ŋu. Mɛn la nɛn ɛ Trump ruac nan ŋuɔ̱tdɛ. Te rɔ̱kɛ kɛnɛ kɔn ram ciɛ ɣä. I feel so proud. Cäŋ bäkɛ nɛn kɛn wuni diaal kɛn ciemɛ kuɔ li̱w every single day. Yes, ɛ ja̱l lɔy. Ku na̱k kɛ ɛ gar kɔn. Ku la wee ja̱ŋ ŋäc jɛ gɔaa a lia̱a̱ li̱w kɛ Nuääri mɛ. Cäŋ a bi table rɔ turn in mɛ. Bɛ thil mi cual i̱ ja̱ŋ kä South Sudan. Ku la wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri carɛ jɛ gɔaa a duŋ kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan ɛmɛ. Ji̱ ram ɛ kui̱ preach every day. Hey, nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan carɛ gɔaa. US la wee US interest. Kɛnɛ mɛ wee. Hey, Texas. Hey, California. Hey, Washington. No. La wee US interest. Why not nuɔ̱ɔ̱r? Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan, nuɔ̱ɔ̱r Bentiu, nuɔ̱ɔ̱r Lɔkä, nuɔ̱ɔ̱r Jikäny. Why? Ɛŋu ci kɔn cär kɛ kui̱dɛm? Min nhiam pɔk ruac kɛ kɔn ɛ kɛl. Culture ɛ kɛl. Everything ɛ kɛl. Ɣän mi ji̱ ram pay ben mi kin i̱ ruac in ti kir kɛ liŋ tukädiɛn mi lɛy lɛ wä tekɛ pursa, bi lɛ wä loc thi̱n. Nuäär ɛ kɛl. Ma bo̱o̱th dhɔl, ɛ wädiɛn kä laŋ ken ɛ walɛ. I think ma bo̱r ca bi lar jɛ gölä. Bɛ liŋ. Kɛn dhɔl ka thi̱n. Kɛn dhɔl Lɔkä diaal ka thi̱n. Thilɛ ɣöö ɣän ji̱ may, thilɛ ɣöö ɣän cie laŋ, thilɛ ɣöö ɣän raan cie päl ker, thilɛ ɣöö ɣän raan cie yɔl, thilɛ ɣöö ɣän jɛ gueth, thilɛ ɣöö ɣän leŋu. Ɛ kɛn dhɔl Lɔkä. Ɛ kɛn dhɔl Lɔkä tëë ŋäc ji̱n ma bo̱r. Tëë ci kulɛ nä i̱ tɔ̱ kɛ ɣöö i̱ nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kɔn te thi̱n ɛ kɛn mi yiëë kɛ ji̱ tɔ̱. Kä kɛn ba i̱ nä kɛn. Ɛ duŋ mi la luɔ̱c kä ŋɔa gua̱a̱ny ci kulɛ li̱w kɛ jɛ, ɛ ci kulɛ luny raar, ɛ ci kulɛ ben nɛn. Dee riɛ ŋa̱c wee ci duer mi di̱i̱t ciɛ la̱t. Kɛnɛ ri ci wä laŋ kɛn ci bi te ni̱n. Ŋa̱c jɛ tin kɔn, I'm not naive. Ti kɔn gua̱r kɛ social media nɛɛnɛ kɛ kä ŋuɔ̱t ruac ɛ na bä. Ku la wee ciɛ ɣä ram mi nan bi ŋɔa anɔn. Ɛ ca nɛy ni joc ɛ ca, no. Ciɛ la̱t ɛn ɛmɔ. Ɛ la̱t gan ɛ SPLM-IO. Kɛ ɣöö kɛn i̱ nyieeny kɛ na. Ku la wee ɣän bä ruac la Nuäär. Bä ruac la Lɔa. Wec Nuäär ɛ ta̱yɛ mal.